Nuair géad fort a chuirde go ar fud na tíre na seachtaine se atsa ar TG Cathis. Ar chlár na híthe nach, cíimid cunas mar a há mion na íine i le na Gaeilge i measc phobal dílseoirí Béal Feirste i gcatharú. Well, ó Eibhlín inis chomh le Cathis Béal Feirste. Agus be ceantar mór dílseoirí a bhí gcónaí riamh in nither Béal Feirste. Ach, le himeacht ama há athrú ag teacht ar bheon bhainte na dúhíosan agus cuid bhacha inis ag foghlaim Gaeilge. Seo bóthar nua na harde in Ar Feirste. Áit a tuige solir dílis de bhánrainn hasna agus don chultar dílseach. Leis na blianta anuas ba íon Gaelic agus cultar na Gael simbal náideach a chur as do winter an phobal seo. Tíhastí den orgnamh seo tá athraithe mór ag tarlú agus is a sílbug a asan an crán is airde. Is sé fís duine amháin a tatíú hir den oras seo, agus í a chur rangan na Gaelic ar fáil i gceantar aontachtach don chéad uair. Is ebbe go forbathe mé in Ar Béal Feirste, tá mé pósta le dílseoir agus tá mé ag foghlaim na Gaeilge Eibhlín anuas. Is mé sin macho hockey agus tá an seo mar mission Béal Feirste chur mar bhain Gaeilge le Linda ach ar bhhair sin deanam codhbór den obair codú le Linda mar hapla riar han astrahan agus go bhí rud eile taí. Ar baill cafe? Níor theag mé an Gaeilge ní rós agam. Mé an grá leis agus thosaí mé ag foghlaim na Gaeilge le grúpa mará. Agus nes an cír ó an eile bháin fáidí, okay? So hana nuair tatú ré. Well, thar na rang na lig agus tá 7 rang agin faoi láthair. Thar na rang na lig tá freastal mai beidir a taintear 100 duine ar na rang na gach 7. Brahan sé ar an rang. Like tá rang Charlie agin a bhfuil breis agus fiche duine idir óg agus éasta, téis mthóirí agus páistí agus tá sin aonanta máile fecail. Ach tá freastal mai agin ar na rang Gaeilge. Bhfuilm common Bhfuilm sus. Tá an codjas mód in na daoine ina bralastúni. Coppla duine hagan ón tráhear atá catch. Ach in a másc sin as na daoine sa ceantar seo, tá codhhaith acu díl agus rudí mar sin, tá mion sin acu nó bhí bliantú hin beidir, but tá deacu sin go fáil acu. Coppla duine a bhí san arm thomáid, so sin na sort daoine a bhí sagin. Is mise Andy Ward mac an bhd. Céad bhfuil tú ag foghlaim Gaelic? Tá mí fólam Gaelic a Eibhlín. Mé na cumá le Gaelic. Carród a chréal ihe na sean bbliana. Bhí mé í Lochgarmún with le mo chairde scola. An céadród nágur seo dearing ceanna láirna is íon. Ach níos céim gearthréimhseach a tan seo. Tá tionsnú uair turas seolta acusan anad Skynas agus i measc na daoine mór le rá ó achan chulra tá dílseoirí agus poblachtánaí. Well, tá luthar tá riméad ar ein sílim gur seo na céim is táhachtí chun cin don teanga Gaeilge Béal Feirste ó bunaíú Gaeltach uair seo in iad ag seasca ní an Ar Béal Feirste. Chuir sin tús le réabhláid teanga ach mar higann muid níor glacadh leis an réabhláid sin in san phobal aonach. Tá rud nua tosaí tá ré nua tosaí in sa méid is gláil fáilte a chur rivan teanga Gaeilge in Ar Béal Feirste in sa phobal aonach. Ba ír Canasí an PUP agus ball den UVF deathar Gael clownish ag Linda sin David Ervine. Ar nói tá anmheas ar an clán i measc an phobal dílseach. Arena triblatí níró móran sim sa Gaelic. Heig daoine chucaí ar lá ar nói.
Ach aníis tá níos mó sim sa Gaelic sa cantar seo. Ní hílam go bhfuil córach ar bí an idir an dá rud. Thugad leat mion sin a bheith agad agus sim agad sa Gaelic. Cosal le Frankis na Spanish na cabbí teanga eile nó cultar eile. Le thugad leat páirte glacadh ins na máirtna le agus go fáil gultha céala. Mar sin, codéta an ná don Gaelic I gantracha dílseach a machchan seo. Bhil am sa creid bheith go bhíad tú an Gaelic a bheith mar bhreithid idir na pobl a leigad doling. Bhí mé héan agus Linda caint an nuirí agus bhil mé sé go méid sé jazz bonscoil acail an Ar Feirste ag gantar Protestúnach ach teafmuid sin go fáid tearmach. Linda, a machchan seo bhfuil seansa bí go méid lucht an cantar seo agus baile bóthar Newtownards agus is Gaelic a rihan le agus iad a siopadóireacht. Well, is glacadh duine an teanga, Casfaimid. Agus leis sin a chuir a thomaid takeithe go dídar an chláir thosúla go mhuiine bhar lán penmhas agus ná déananig idir rúd fanachta deanga bháilíne ar rifost ag ar fuad na Tíre ag TG4 nó lean sin ar Twitter. An teachtain se chuin lála Valentín gan dat agus beag rugbí beo in ar damta otsa ar TG4 mar sin bígí an teachtain in íag san na réist an tainú lá fihead a bhí fára ag le thuirtrééis seacht otsa ar TG4. Idir an dálín slán go fóg. Ar an giad chlár eile be mí de gúnta chiaí ag leart le fedih éasta agus le fidimódí an chúnta san fin uignas a bhain le bheith marreachtant in náitna ar gúlta fin dua.